maa järgmine päevakorrapunkt , maaüksuse Saare tänav üks taotlemine Elva linna munitsipaal omandisse . Ettekandja palun . lugupeetud volikogu , täpselt enam analoogiline situatsioon , ainult et sellise erandiga , et vanaomanik , kes jättis maa kinnistamata , on tulnud , et seadusel on päris nagu hinnanguid , paljus juhtme kokku vastu , et seda maa korda . palun küsimusi . see oli valik , ehitist on peal , ma olin maja peal . omanik ei ole . omanik on nüüd valmis . tegemist on sama pärimisega , mis kevadel käis . jah . paneme hääletusele , kes on selle eelnõu poolt , palun käega märku anda . seitseteist poolt häält , otsus .